Hola chicos. Las aventuras de Chloe Y papá. y chicos, ahora vamos a hacer slime ¿El live de qué? de colorines con purpurina. Sí, bien. Vamos a hacer el line de colores con purpurina, bien. Ahora, ¿qué de colores tienes, Chloe? ¡Hala! Yo quiero uno. ¿Cuál? Yo quiero el... que no sé cuál. Es que hay tanto. Este, venga, el color... Yo, este amarillo, mira. ¿Y tú el amarillo? Sí, con la Venga. purpurina dorada. Venga, vale. Así que empezamos. Cola. Primero cola. A ver, papá, ¿la echas tú? Sí. Vamos ya. Tanto no, Ya. Ahí, ¿no? Sí, ahí, venga. Déjame la cucharita para remover, para que no se quede aquí. Toma. Y así que ahora, un poco de lentillas. Un poquito de... Lentillas. No. Carbonato. Agua con bicarbonato, chicos. ¿Vale? Pero Le después, hemos echado... Pues mirad el vasito. El típico de agua. Sí. Le hemos echado de agua por aquí y le hemos echado bien de bicarbonato. Un poquito bastante, ¿vale? No os podría decir cuánto, pero no pasa nada si os pasáis. Claro. No hace falta que llenéis el vaso, pero remuévelo, Chloe, un poquito. Y te echas un poco, que me ha echado un poco de pegamento aquí también. Una cucharada más. Y mirad, chicos, hemos comprado una cola también transparente, ¿vale? Pero sí, Para que se vean mejor los y voy a colores. remover bien. ¡Y la purpurina! Yo ahora voy a remover bien y voy a echar mi colorante, ¿ya? Espera, te voy a echar un poquito más de Carbonato. bicarbonato. Mira, ¿ves? Ahí, ya. Cuando lo echáis se queda como... Mirad, ahora lo voy a enseñar. No, ya enseño yo. Enséñalo. Pero me refiero a eso, según se echa se queda como blanquecino. Mira, así. ¿Lo veis? Ansia se me ha quedado cuando romeré, mira. A lo mejor no se ha visto bien, enséñalo bien. Mira. Y ahora, chicos, le echamos el... Colorante. Vuestro color favorito de muchos colores. Mirad todos los que Sí, tenemos, chicos. hay tantos. Y Muchos. y- Encima, como tenemos varios, Chloe, podemos hacer... colorines. Podemos hacer colorines, muy bien. Así que ya sabéis, chicos. Si me resta, ¿cómo podemos hacer rosa? Ah, una cosa, Chloe, que se nos olvidaba. Sí, suscribir, chicos. Dale like y dale a la A campanita. la campanita, like, todo, ¿vale, chicos? Venga. Para seguir nosotros haciendo más vídeos. Sí. ¿Te ayudo, Chloe? No, ya casi está. Y mirad, chicos, ahora ya está removido con nuestras cucharitas palas. Ya está. Y le echamos una gotita de colorante. Pero ya Pero lo chápalo y suéltalo. Que se te va a caer lo otro, trae. ¿Dónde está el tapón? Mira aquí. Y echamos una gotita. ¿Cuántas gotas de colorante le has echado, Chloe? Cuéntaselo a los Son chicos. tres. ¿3 gotitas de colorante? Sí. Vale. Pues yo le voy a echar 3 también, ¿vale? Vamos a ver. ¿Le has echado purpurina también? Sí, le voy a echar ¿De qué color lo vas a echar la purpurina? púrpura de plateada dorada. Pues mirad, 1, 2 y 3. Como ha dicho Chloe, chicos. ¡Hala! Enséñaselo, Chloe, qué chulo te está quedando. Mirad, mira, déjamelo. ¡Ay, que se nos cae la cuchara! Mirad, mirad qué chulo. Amarillo y purpurina. Y encima de color oro, ¿eh? Sí. ¡Qué chuli! Voy yo, a ver si se me queda color sangre como la de los vampiros. Si no, puedes echar la purpurina morada. Ah, pues sí, buena idea. Pásamela, porfa, Chloe, la purpurina morada. Ah, quédate, Mira, papi. mira qué chulo. Me está quedando como sangre de vampiro. Sí, Y sí, humana, que sí. Vamos a echarle purpurina morada, a ver qué tal. Ahora le voy a echar un poco de líquido de lentillas. Ahora hay que echar un poquito de líquido de lentillas. Toma, Chloe. Le voy a echar un poco, no tanto. No, voy a echar un poquito para que no se nos quede pegado en las manos. Sí. ¡Hala, Chloe, mira! Ay. ¡Hala! ¡Mira! ¡Qué guay! Yo así. Mirad, mirad. ¿Se ve la purpurina? ¿Eh? ¡Qué chulo! Yo ahora ya le eché el líquido de lentillas. Chloe, me está encantando, ¿eh? Sí. Yo ya le eché el líquido de lentillas. Y se ¿Has me echado? está quedando como un slime. ¡Ay! Que se me venga la cuchara. Pues yo también le voy a echar.
¿Y cuánto líquido de lentilla le has echado? Cuéntaselo a los chicos y a las chicas, a todos nuestros seguidores. Le eché unas cuantas gotitas. Un poquito bastante, ¿verdad? Sí. Pero líquido de lentilla hay que echarle menos, ¿vale, chicos? Que Que si no se nos pegan las manos mucho. Y una cosa importante, después echaros líquido de lentillas en las manos para que no se despeguen. claro. Y mover y hacerlo, masarlo muy bien para que no se despegue el papel. Mira, lo voy a coger, Chloe. Yo no puedo aguantar más, lo tengo que coger. Le voy a echar un poco de lentilla de En las líquido. manos. En las manos, como dice Chloe. Me la restriego Yo los pollo. y lo cojo, a ver. Coge todo, si no, Oh my god. yo voy a moverlo bien. Oh my god. Yo todavía no lo voy a coger así que lo Encima, voy chicos, esta cola huele súper bien, ¿eh? Si huele como a piruleta. Huele como a piruleta, eso es. Huele como a piruleta. El niño se está haciendo casi. Sí, el mío casi también. Hay que darle un poco más, porque se pega mucho en las manos. ¿Me das un poco más de lentillas, por favor? Toma. Echéis usted. Señorita. Voy a coger todo lo que tengo en el tupper, ¿vale? Oye, Chloe, ¿Qué? ¿vamos a hacer más slime? Sí. ¿Otro color? Sí. Chicos, ahora voy a echar, miren, ya está hecho ese color, lo voy a echar azul con blanco. ¿Ahora vamos a hacer el nuevo de azul? Sí, con blanco. A ver, el tuyo, el amarillo, enséñaselo. Mirad qué chulo con purpurina, pero cógete todo lo que hay en el tupper. Sí, me lo cojo todo y lo voy a dejar aquí en la mesilla. A ver, no lo dejes. Qué chulo te ha quedado, Chloe. Lo dejas en la mesa y se estira. Chloe, ¿cómo se hace esto de las pompas? Se estira y lo dejas se estira en la mesa y después los coges y lo haces así. A ¿Vale? ver, vamos a ver. Mira, te lo enseño. Venga. Lo estiras. Ah, ¿lo tengo que estirar yo? Sí, lo tienes que tirar tú y después. Ah, ya lo. Sí, Mira, así. ¿verdad? Uy. Como quieras tú, ¿eh? Lo estiras bien, ¿vale? Como así o algo, ¿vale? Y después lo coges, lo haces así, ¿Pero para atrás o para adelante? para adelante. Mira, casi me sale. Mira, aquí, mira. ¿Hacemos otro color o qué? Sí, venga. ¿De cuál te habías pedido tú entonces? De azul, pero con el tapa y así. No, pero límpialo bien, espera, yo te lo limpio, ya verás. No, ya lo limpio. Y lo dejamos aquí encima en un ladito. Ya después lo cogemos. Así. Y ya está. Que no lo puedo Yo el mío ya le tengo, Sí. trae, déjame el tuyo. Échalo ahí. Ya te lo limpio. Está aquí todo lleno de cola amarilla. Ya está. Ay. Uy, se te ha quedado como bien mojadito, Chloe. Sí. ¿Eh? Así no se te pega nada en las manos. No, ¿Eso no? no. Dame un momento. Toma. Qué guay este slime. Se estira un montón, Toma ese. chicos. Sí, enséñaselo a los chicos. Mira. Y es súper fácil, ¿a ver si? Decía un mogollón. Un mogollón, ¿a ver si? Sí. Bueno, yo creo que aquí podemos hacer el otro, chicos. Sí. Lo echamos aquí al lado. Y ahora voy a empezar yo con esto. ¿Me echas, papi? un ¿Te echo poco? yo o te echas tú? Tú. O venga, por otro. ¿Así o más? Un poco más. Ya. ¿Quieres uno más grande o qué? Un poco. Pues venga. Ahí. Toma, Chloe. Gracias. Esto era bicarbonato con agua, chicos. Ahora yo voy a coger esta cuchara. Claro. Ah, ¿vas a cambiar? Sí. Pues ya no. Da igual. Echas un poquito. Y ya sabéis, chicos, recordad, darle a like, suscribiros y campanita. Que no vemos suscribiros nunca, ¿eh? Y un slime súper chulo vamos a hacer. Para que nos lo pasemos todos súper divertido. Ahora no puedo coger un poco. Trae, yo te he hecho, mi reina. Ahí. 2. Y Ah, echarle 3 y ya está. Y ahí está. Y ahora voy a mover un poco. Y ahora lo movemos un poco. ¿Y de qué color has dicho tú que le ibas a echar? Azul con blanco. Azul con blanco. Pues yo le voy a echar morado. Ajá. Morado con blanco le voy a echar yo. Ujú. ¿Vale? Yo le voy a echar la purpurina azul para que quede como azul. Este morado. Así que yo ahora voy a echar el colorante ya. Yo también. El Dos. color está abierto claro. Y le voy a echar. Pero te has pasado. Sí, para que salga bien oscuro.
Le he pasado, pero bien. Para que salga bien oscuro, chicos. Ya. Es colorante alimenticio, ¿vale, chicos? Recordadlo. Que no es Yo ningún así. colorante especial. ¡Hala! Mirad. Y ahora le voy a echar después. ¡Ah, que se cae! Ahora le voy a echar purpurina Nos la azul. liamos, Chloe. Así que voy a coger la purpurina azul. Aquí está. ¿Vas a coger purpurina? Sí, lo he cogido ya. Y voy a mover un Azul, pero azul y azul. Sí. Pues yo le voy a echar ahora la de color oro, ¿vale? Ajá. Toma el blanco, si lo quieres. Sí, ahora le voy a echar una jota de blanco ya. Se me va a quedar un slime súper chulo, Chloe, ahora, ya verás. Mira, Chloe. Mira, chicos, cómo mola. Oh, ¿Pero cuál has cogido? mira, El morado. este, ¿El morado con cuál? morado con blanco. Ah, yo también he hecho blanco. Échale morado, Es me cae la cuchara. échale morado. ¿De qué? No sé, para hacer una mezcla, a ver qué tal sale. Yo le he hecho agua azul y... Aunque mira cómo se ha puesto la cuchara. Mira qué chulo está quedando, Chloe. Sí, que mira cómo se ha puesto la cuchara. No pasa, mira qué chulo. Está súper chulo, ¿eh? Le he echado purpurina. Que no puedo abrirlo. ¿No puedes? Uy, está como si no me pegamento. Hombre, de mi mano. ¿A que sí? Ahora después de este, si quieres que lo hacemos un entre los dos bastante Vale. grande. ¿Vale? Ajá. Hay que echarle bastante líquido de lentillas, chicos, para que no se quede pegado en la mano. Mira cómo... ¡Pop! ¡Hala! ¡Pop! ¡Hola! ¿A qué hemos liado? Yo, supuestamente. Mira, chico, mira, papá, mira. Enséñaselo, enséñaselo. Mira, chico, mira. Que lo vean todo. Es que con este color que tiene y el olor que tiene me están entrando ganas de comérmelo, Chloe. No, no te lo comas, que es malo. ¿Sí? Sí, te voy a echar ya el líquido del tiempo, papá, pásamelo. Toma. Le voy a echar bastante. Será bastante. Que si no, lo voy a hacer lo que pasa. No, es una cantidad. Oh, qué chulo, chicos, está quedando este. Es parecido al otro, pero me gusta más porque es más oscuro y se ve más el color oro. Ahora lo voy a enseñar, ya verás. Te lo he Lo hecho voy a enseñar. bastante, ¿eh? ¿Has hecho bien? Sí. Pues toma otro poquito más de regalo. Mirad, chicos. Ah, mira, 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 Chloe. Mira. mira. El mío ya se está haciendo. Oh my god, yo lo voy a coger ya, no puedo resistirme ahora tampoco. No puedo resistir. Yo ya no puedo más. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. El mío ya Mirad, chicos. Bueno, le voy a echar un poquito más. Papá, échame el líquido del tiempo, hermanos, que el mío ya se está haciendo, Toma. ¿eh? Bueno, bueno. Yo también me tenía que haber echado un poco así. Sí. Ahora lo voy a coger a ver cómo se... Es que es. Le echas un poquito de líquido de lentilla, chicos, y no se pega nada. Claro, Nada, a mí no se me pega ya, mira. Mirad, Pero yo ahora lo voy a coger ya. mirad, mirad. Yo ya lo voy a coger, ¿eh? Porque a mí ya no se me pega. Claro, échatelo ahí. Mirad, ¿ves? Ya está ese de ahí. Mirad. Otro colorcito chulo. ¿Qué os parece, chicos? Este está súper chulo este color, ¿eh? Bastante. Oye, Chloe, ¿por qué no le dedicamos este vídeo a la prima Renata? Claro, Y a todos nuestros suscriptores. claro. Este vídeo va por todos vosotros, chicos. Sí, por todos los suscriptores, sí, por todos, Y por nuestra prima Renata. Bueno, por la prima de Chloe. Pues todas las Y nuestra primas y mías. Cayetana también. Por todos, por tal y por todos. Por todos nuestros primos. Os lo dedicamos, chicos. Va por vosotros. Y darle las gracias a todos nuestros suscriptores. ¿Ahora sí, Chloe? Sí. Mirad, a ver si me sale una pompa. Chloe. A ver si te sale. Ay, pero no te lo pegues en la cara. No te lo pegues. ¿Te ha salido? ¿Se ha inflado? A ver si se infla, Chloe. Espera. Ya verás. El mío ya se ha hecho. A ver si se infla, Chloe. Guau. ¿Eh? Mira, mira, es que se ha quedado como amarillo un poco. Chloe, a ver si se infla. Espera, mírame. No se ha inflado tanto. No se ha inflado, ¿no? No. Aunque, ¿cómo se ha inflado un slime soplando? No sé, como se hace finito, como haces así las pompas también y sale. Claro. Mirad. Chloe, hacemos. ¿Cómo llevas el tuyo? ¿Te ayudo? No,
¿Segura? Otro colorcito, mirad. Mira, Está quedando súper chulo, ¿eh? es ¿Te mío. has echado líquido de lentillas en las manos? Sí. Echa un poco más. Vale, A ver, no se te pegue tanto. vale. Toma. Ahí está. Líquido de lentillas. No te pienses que sea alcohol para desinfectarte del coronavirus, ¿eh? No, no, no. Solo me las paso para que no se me peguen todas las... Mira qué pompita, Chloe. Wow. ¡Wow! A mí ¡Oh, no se me ha me- reventado! A mí no se me pegan. Este me ha encantado, ¿eh? Y este a mí me encanta porque como está queda como la Mira, purpurina, Chloe. la purpurina se ve, ¿sabes? ¡Mira, mira! Wow. La purpurina está como se ve y se ve un poco de amarillo. Acércaselo para que se vea bien el color, la purpurina. ¿Me dejas de acerco? Es como azul con purpurina. Ponlo, ponlo. Chicos, mira. Estíralo. Wow, se ve la purpurina. Oh. Torito. ¿A que sí? Sí, hacemos Pues uno chulo. grande. ¿Hacemos uno grande? Sí. ¿En qué bol? ¿En ese o en ese?